Karena Mama tahu kalau Dul menjadi suamimu, dia cepat beradaptasi dengan keluarga kita. Tapi kalau kamu, Mama nggak yakin deh, kamu bisa nggak beradaptasi dengan keluarga mereka? Ya, kalau itu sih. Mas, rapi belum? Tuh. Bener. Mas Dul mau ngelamar Mbak Sarah. Ya benar, Bang Dul bilangnya begitu. Aku sendiri semuanya bingung kok tiba-tiba harus ngelamar Sarah malam ini juga. Ih. Tuh. Kalau bener-bener Mas Dul malam ini mau ngelamar Mbak Sarah, berarti lebih gila daripada waktu aku ngelamar kamu. Gila gimana sih? Kok gila gimana? Nah kalau aku ngelamar kamu, itu kan ada tata caranya. Ada walinya. Lah kalau Mas Dul, sopo waline? Sopo? Lah kok malah mau minta tolong sama Cang Idrus segala. Lah mau minta tolong sama Mas Mandra. Mau minta tolong sama Bang Mandra gimana? Bang Mandra di mana aja kita nggak tahu. Tuh. Cang Rohim bener, nggak mau ngelamarin. Katanya sih nggak mau. Gini tuh, aku cuma nggak mau ngomong sama kamu aja tentang Cang Idrus. Aku tuh tahu persis Cang Idrus itu kayak apa. Kalau ngomong tader, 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 nggak bisa didengerin kuping. Nanti di sana malah bikin repot tuh. Tahu ah, tuh nggak ngerti. Tun, abang lu belum keluar? Belumnya, Nyak, kenapa sih kita nggak ikut ke sono, Nyak? Lu gimana sih, Tun? Kalau anak laki ngelamar, perempuan kagak boleh ikut. Ya lagian kenapa Cang Idrus yang disuruh ke sono, Nyak? Habis siapa dong? Cang Rohim kagak mau. Ya udah, Cang Idrus. Bukannya gitu, Nyak. Atun cuma takut ntar Cang Idrus salah ngomong. Ya kagak deh, Tun. Cang Idrus kan udah biasa ngelamarin orang. Ya, dulu jalan dulu ya. Iya, salam ya buat mamanya Sarah. Iya. Iya, Mas. Iya. Mau jemput Cang Idrus dulu. Iya. Itu. Iya, Bang. Banyak. Iya, makasih Mas ya udah mau nemenin si Dul. Lah siapa lagi ya? Bukan Mas Karyo. Ayam. Jadi apa kagak sih Dul? Ah, bebek juga nih. Des, malam begini lagi. Iya, Si Dul, Bang. iya, iya. Si Dul kok belum datang sih? Lis, ngomong-ngomong, lu besok jadi ke rumah mak lu? Iya, Bang. Kan Abang juga nggak pulang kemarin, Tar. Nah, iyalah, kagak pulang gua. Pakai nanya lagi. Emangnya kenapa? Ya karena Abang nggak kemari. Bagusnya saya pulang dulu ke rumah Ibu. Minggu depan saya balik lagi kemari, Bang. Minggu depan? Lama amat, Lis. Lusa kan Abang kesini. Kalau lusa Abang kemari. Kalau kagak? Ya Allah, kemari, Lis. Si Abang pasti datang. Masa giliran ngelukis Abang nggak datang sih? Ah, atau begini aja deh. Ntar kalau Abang mau datang, gue telepon dulu ke rumah mak lu, gimana? Bagusnya sih gitu, Bang. Hah, cocok kan. Nah, itu Bang Dul udah jemput, Bang. Ya, si Dul parkir mobil pakai jauh banget lagi ah. Ya, Abang pergi ya. Salam buat Balon teh, ya. Iya, Bang. Cuma, Bang. Apa lagi? Buat ongkosnya mana? Ya, salam. Lupa, hampir lupa. Jatah lo emang mingguan ya. Di rumahnya siapa? Jadi ya, kalau tidur pakai baju. Iya, Bang. Waalaikumsalam. Dul, jadi. Iya, Cak. Maaf, mobilnya nggak bisa masuk. Yuk, Iya, udah ya. iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi siapa lagi? Sok, kenapa lu gak turun? Ini lah kemarin rumah siapa? Jentra. Ah, pakai nanya. Ini rumah gua juga. Ayo, eh. Gimana? Bagus nggak? Oke nggak? Gimana? Apanya yang bagus? Ini bajunya. Ya, Mama malah senyum-senyum aja lagi tanyain juga gimana. Sarah. Dandannya bagus nggak? Menor nggak? Nggak kan? Sejak kapan kamu nggak percaya diri lagi? Tanya baju, tanya make up. Mama tanyain juga orang serius, keren apa enggak? Oke. Best, elegan, cantik. What else? Gitu dong dari tadi kek. Mamaku juga cantik. Sarah, kamu kok jadi kayak anak kecil lagi sih? Biarin aja. Ya Ma. Menurut Mama gimana? Dulu cocok nggak buat Sarah? Kamu nih aneh. Memangnya Bang Dul ini pakaian kok dicocok-cocokin? Ya enggak, maksudnya dia itu pantes nggak jadi suaminya Sarah? Kalau menurut Mama, Dul pantes banget jadi suamimu. Tapi untuk kamu, Mama nggak yakin. Bisa nggak kamu jadi istri dia? Loh, Mama kok ngomongnya kayak gitu sih? Nggak yakin kenapa? Ya, karena Mama tahu kalau Dul menjadi suamimu, dia cepat beradaptasi dengan keluarga kita. Tapi kalau kamu, Mama nggak yakin deh, kamu bisa nggak beradaptasi dengan keluarga mereka? Ya, kalau itu sih, dari dulu Sarah juga udah menyesuaikan diri sama mereka. Malah Sarah udah mulai tahu banyak kok tentang adat istiadat mereka. Apalagi Dul, luar dalam Sarah udah tahu. Iya deh, kalau gitu bagus. Nah, berarti kalau misalnya malam ini juga Dul ngelamar Sarah gimana? Mama terima nggak? Terima nggak? Ngelamar apaan sih? Ngelamar kok sendirian? Dia paling-paling datang kangen sama kamu, mau ngobrol-ngobrol. Kayak biasanya saja, Sar. Enggak, maksudnya Sarah, kalau misalnya nanti nih dia datang, terus dia ngomongin soal lamaran gimana? Mama terima kan? Iyalah, jangan khawatir. Tuh, Mas belum datang. Ya udah Mama ganti baju ya, cepetan. Nggak usah lah, gini aja. Aduh, jangan, Mama mesti ganti baju, harus cantik ya. Soalnya dulu mau ngomong sesuatu sama Mama, Mama harus cantik. Ya, dong. Iya deh. Bukain pintunya ya. Iya. Bi. Bi. Iya. Itu Pak Dul datang, tolong bukain pagarnya ya. Iya, Non. Ambil termos. Iya. Cangkir di mana sih? Ada di bawah, mana? Oh, ini. Non mau bikin minuman. Iya, emang kenapa sih? Itu kan biasanya tugas saya, Non. Udah, biarin aja, nggak usah cerewet. Pokoknya kamu mesti tahu ya, mulai sekarang kalau Pak Dul datang, saya yang buatin minuman, ya. Iya, udah cepetan sana, bukain pagarnya. Heran gue, masih ada aja orang yang kaya raya mau sama orang yang susah kayak lu dulu. Apaan sih ngomong? Pokoknya gue nggak mau tahu ya, kalau lu jadi kawin, lu tuh Tolong beliin jas gue yang baru. Iya tenang aja deh. Malam, Bi. Malam Pak Dul. Mari silakan masuk. Iya, makasih. Bang Sarah bilang silakan tunggu di teras. Iya, makasih, Bi. Ya, Syam. Mas. Iya. Anak perempuannya banyak Dul, calon mertua lu Dul. Oh, ada kunci.